So kastoy kakabsat iti kinapintas ditoy Tabuk City kakabsat kinigayem. Makita tayo iti nagpipintas nga buy-buya, nagpipintas nga view ditoy syudad iti Tabuk City kakabsat kinigayem. Oh, makita yo dagitay karayan ditoy nga nagliliknaw. Oh, makita tayo no kasano iti kapintas iti Tabuk City kakabsat. Taltalon nakapinpintas naibaet-baet lang kadagitay balbalay kakabsat dagitay taltalon ditoy. Ket dagiti taltalon na ditoy kakabsat uray anyang bulan ti pagtalon da at dalata iti dandanom da ngamin kakabsat. Ket agga po iti bantay iti pangalaan da iti danom iti taltalon da kakabsat. So nga nagbabak ng gayam iti tattao ditoy syudad iti Tabuk. Oh kakabsat kiningayem. Anda kami iti nangatong lugar ditoy Tabuk City kakabsat. Oh panding mimot ang kakabsat iti anak ko keten surdak insurot dakmanen ditoy kakabsat nagpintas kakabsat iti agyan ditoy na press ko nga lugar ket no may kailang ditoy kakabsat tumay kayo sumarungkar ditoy Tabuk City kakabsat. Ito'y nga pakikitaan nyo dagitay nagpipintas nga view ken nagpipintas nga sabsabong, nagpipintas nga lugar, nagpipintas nga kataltalunan kakabsat kinigayem. So gamyaman akmanin kada kayo kakabsat iti ingkay pa nagbubuya iti page ni Brother Benny Hines kay dakkel unay iti nakapanagyaman kada kayo gapo iti suportayo iti kapsat yo. Yapo ti kan kanayon nga tumulong ken mang bendisyon kada kayo. Adda kami itatta ditoy Tabuk City kakabsat kinigayem. Isu nga ipabuyak kada kayo no kasano iti pintas ditoy Tabuk City. Ada kami iti kangatuan nga lugar ditoy Tabuk City. Picture dakpay. Yes. Ayun yun. Tayon. Tayo pa dyan may nga napimpintas pa nga lugar. Napapanan tayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God bless us all mga kaibigan ko dyan. Luzon, Visayas, in Mindanao. God bless us all. Hallelujah. Okay. O, makita yon iti kapipintasan nga bundok ditoy lugar nga Tabuk City kakabsat. God bless us all kada kayo amin mga kaibigan ko dyan.